Bienvenue, âme chère, dans le sanctuaire de l'aube naissante. En ce lieu sacré où le silence précède le tumulte du jour. Nous nous tenons à la lisière d'un temps nouveau. Le monde extérieur s'éveille à peine, mais ici, dans le recueillement, notre esprit s'éveille à une autre réalité. Une réalité plus profonde, plus vraie. Cette prière est une porte ouverte. Une invitation à laisser la lumière divine inonder chaque recoin de notre être. Avant que les soucis ne réclament leur dû, nous choisissons de consacrer ces premiers instants au Créateur. Nous tissons ensemble une tapisserie de mots. Une offrande de foi pour recevoir miracle, victoire et protection. Entrons avec confiance dans ce moment de communion. Laissons nos cœurs s'épancher devant le trône de la grâce. Car c'est ici, dans la quiétude du matin, que le ciel touche la terre. Ô Éternel, Dieu de l'aube naissante et Maître des temps, je me présente devant toi alors que les premières lueurs percent l'obscurité. Mon âme, comme une terre assoiffée, soupire après ta présence. Écoute ma prière, prête l'oreille à mes supplications. Réponds-moi dans ta fidélité et dans ta justice, tiré du psaume 143, verset 1. Je ne viens pas avec la prétention de ma propre droiture, car devant ta splendeur, nul vivant n'est juste. Je viens plutôt m'abriter sous le manteau de ta miséricorde infinie. Comme David, le roi poète, je crie vers toi depuis les profondeurs. Tu es mon rocher, ma forteresse, mon libérateur, tiré du psaume 18, verset 2. Tu es le berger qui guide mes pas, même dans la vallée de l'ombre, tiré du psaume 23, verset 4. En ce matin, je m'appuie non sur ma force, mais sur ta puissance. Je ne me confie pas dans mon intelligence, mais dans ta sagesse. Sois mon bouclier contre les flèches enflammées de l'ennemi. Sois mon refuge contre les tempêtes de la vie. Que ma voix, fragile et humaine, monte vers toi comme un parfum d'encens. Qu'elle se mêle au cœur des anges qui te louent sans cesse. Je dépose à tes pieds les espoirs, les craintes et les attentes de cette journée. Je te la remets entièrement, en toute confiance. Ce matin, Seigneur, mon esprit se sent parfois lourd. L'ennemi poursuit mon âme, il fout à terre ma vie, tiré du psaume 143, verset 3. Ce n'est pas toujours un adversaire de chair et de sang. C'est souvent le poids de l'échec passé qui me hante. C'est la voix du doute qui murmure des mensonges à mon oreille. C'est l'anxiété qui tisse sa toile sombre autour de mon cœur. Les pressions du monde moderne sont implacables. Les délais au travail, les factures qui s'accumulent. Les relations tendues, la solitude au milieu de la foule. Ces fardeaux me plongent dans les lieux ténébreux. Ils me font sentir comme ceux qui sont morts depuis longtemps. Mon esprit est abattu au-dedans de moi. Mon cœur est troublé dans mon sein, tiré du psaume 143, verset 4. Je te prie, Père, de venir avec ta lumière. Dissipe ces ténèbres par la seule puissance de ta présence. Relève mon esprit abattu. Apaise le tumulte de mon cœur angoissé. Rappelle-moi que tu as vaincu le monde, et qu'en toi je suis plus que vainqueur. Dans ces moments de détresse, je choisis de me souvenir. Je me souviens des jours d'autrefois, je médite sur toutes tes œuvres, tiré du psaume 143, verset 5. Le souvenir est une ancre pour mon âme à la dérive. Je me remémore les fois où tu as tracé un chemin là où il n'y en avait pas. Je repense à cette guérison que des médecins n'expliquaient pas. Je
je revis cette provision qui est arrivée au moment parfait. Je me rappelle cette paix qui m'a envahi au cœur de la tempête. Chaque souvenir est une pierre d'autel, un témoignage de ta fidélité indéfectible. Ces œuvres passées sont la promesse de ton intervention future. Ce que tu as fait hier, tu peux le faire encore aujourd'hui. Ta main ne s'est pas raccourcie. Ton oreille n'est pas devenue sourde. Je médite sur l'œuvre de tes mains. La majesté des montagnes, la complexité d'une fleur, l'immensité du cosmos et le miracle de ma propre respiration. Tout cela me crie ton amour et ta puissance. Mon espérance se renouvelle dans la contemplation de ta grandeur. J'étends mes mains vers toi, mon âme soupire après toi, comme une terre desséchée, tiré du psaume 143, verset 6. Ce geste, Père, est plus qu'un mouvement. C'est l'expression de ma reddition totale. Je lève des mains vides, reconnaissant que je n'ai rien à offrir. Mais je lève aussi des mains ouvertes, prêtes à recevoir tout ce que tu veux donner. Mon âme est aride sans ton esprit. Elle est un désert craquelé par le soleil brûlant des épreuves. Mes propres efforts pour y faire jaillir la vie sont vains. Ils ne produisent que fatigue et frustration. J'ai soif de ta justice. J'ai faim de ta parole. Je désire ardemment le fleuve d'eau vive qui coule de ton trône. Viens irriguer mon cœur, ô source de toute vie. Que ton Esprit Saint soit la pluie bienfaisante qui restaure mon âme. Fais de mon désert intérieur un jardin florissant. Un lieu où ta paix, ta joie et ton amour peuvent éclore. Je m'abandonne à toi, reçois-moi. Mon cri vers toi est pressant, Seigneur. Hâte-toi de me répondre, ô Éternel, mon esprit se consume. Tiré du psaume 143, verset 7. Il y a des jours où l'attente est une épreuve insupportable. L'angoisse serre ma gorge et la patience semble s'évanouir. Je te prie pour une intervention rapide, un secours immédiat. Ne me cache pas ta face. Je serai semblable à ceux qui descendent dans la fosse. Ton silence est parfois assourdissant. Il met ma foi à l'épreuve. Mais même dans ce silence, je veux croire que tu agis. Que tu travailles dans les coulisses, orchestrant les événements pour mon bien. Mais aujourd'hui, mon âme a besoin d'entendre ta voix. J'ai besoin de sentir le souffle de ta présence. Ne me laisse pas sombrer dans le désespoir. Sois le secours qui ne manque jamais dans la détresse. Montre-toi puissant et agissant dans ma situation. Que ton intervention soit un signe clair pour moi et pour ceux qui m'entourent. Un témoignage que tu es un Dieu vivant et qui répond. Fais-moi entendre dès le matin ta bonté, car je me confie en toi. Tiré du psaume 143, verset 8. C'est la requête centrale de mon cœur en cette heure matinale. Avant que les bruits du monde ne saturent mes pensées. Avant que les exigences de la journée ne tirent mon attention. Je veux entendre ta voix douce et bienveillante. Murmure à mon esprit des paroles d'amour et d'encouragement. Rappelle-moi mon identité en toi. Dis-moi que je suis ton enfant bien-aimé. Que ta bonté me précède dans cette journée. Qu'elle soit le premier son que j'entends, la première vérité que j'accueille. Ma confiance est placée en toi, non dans les circonstances, non dans mes capacités, ni dans les promesses des hommes. Ma foi s'ancre dans le roc immuable de ton caractère.
Fais-moi connaître le chemin où je dois marcher, car j'élève mon âme à toi. Guide mes pas, un à un. Éclaire mes décisions, les grandes comme les petites. Que je ne m'égare ni à droite ni à gauche. Sois la boussole de ma journée. Délivre-moi de mes ennemis, ô Éternel. Auprès de toi je cherche un refuge. Tiré du psaume 143, verset 9. Mes ennemis sont nombreux et variés. Il y a les adversaires visibles, ceux qui cherchent à me nuire, ceux qui répandent des calomnies ou dressent des obstacles sur ma route. Je te prie de me protéger de leurs machinations. Mais il y a aussi des ennemis invisibles, plus insidieux. La peur qui paralyse mon potentiel. L'orgueil qui empoisonne mes relations. La paresse qui étouffe mes dons. La convoitise qui me rend insatisfait. Délivre-moi de ces chaînes intérieures, Seigneur. Ton refuge n'est pas un lieu physique. C'est un état d'être, une demeure en ta présence. Quand je me cache en toi, les tempêtes peuvent faire rage à l'extérieur. Mais à l'intérieur, je trouve une paix qui surpasse toute intelligence. Sois ma citadelle imprenable. Enveloppe-moi de ta protection comme d'un vêtement. Que quiconque ou quoi que ce soit qui s'élève contre moi se heurte au mur de ta souveraineté. Je suis en sécurité en toi. Enseigne-moi à faire ta volonté, car tu es mon Dieu. Tiré du psaume 143, verset 10. Ma plus grande ambition n'est pas le succès mondain. Ce n'est pas la richesse ou la renommée. Mon désir le plus profond est d'accomplir le but pour lequel tu m'as créé. Mais souvent, je suis aveuglé par mes propres désirs. Mon jugement est obscurci par les valeurs du monde. J'ai besoin de ton enseignement constant. Fais de mon cœur une terre fertile pour ta parole. Que tes écritures ne soient pas seulement des lettres sur une page. Qu'elles deviennent une révélation vivante pour ma vie quotidienne. Apprends-moi l'obéissance joyeuse, non la soumission contrainte. Montre-moi comment aimer comme tu aimes. Comment pardonner comme tu pardonnes. Comment servir comme tu as servi. Que ton bon esprit me conduise sur une terre unie. Aplanis le chemin devant moi. Éloigne des sentiers tortueux du péché et de l'erreur. Conduis-moi sur le chemin droit et stable de ta justice. Que ma vie soit une démonstration de ta volonté. À cause de ton nom éternel, rends-moi la vie. Tiré du psaume 143, verset 11. Ma prière pour la vie n'est pas égoïste. Je ne demande pas la restauration pour mon propre confort. Je la demande pour que ton nom soit glorifié. Quand tu me relèves de la poussière du découragement, quand tu changes mon deuil en allégresse, quand tu guéris mes maladies et restaures mes relations brisées, le monde voit et s'étonne. Ton nom est magnifié. Rends-moi la vie spirituelle, ranime la flamme de ma foi. Rends-moi la vie émotionnelle, guéris les blessures de mon âme. Rends-moi la vie physique, fortifie mon corps. Dans ta justice, retire mon âme de la détresse. Ta justice n'est pas seulement punitive. Elle est avant tout restauratrice. Elle remet les choses en ordre selon ton plan parfait. Agisse, non à cause de mes mérites, mais pour l'honneur de ton nom saint. Fais de moi un trophée vivant de ta grâce, un monument à ta puissance de résurrection.
Dans ta bonté, anéantis mes adversaires et fais périr tous les ennemis de mon âme. Tiré du psaume 143, verset 12. Cette prière est un cri de guerre spirituel. Je ne demande pas la destruction d'êtres humains, car notre lutte n'est pas contre la chair et le sang. Tiré d'Éphésiens, chapitre 6, verset 12. Je demande la défaite des puissances des ténèbres. Les principautés et les dominations qui s'opposent à ton règne dans ma vie anéantissent le doute qui me tourmente. Fais périr la peur qui me paralyse. Détruis l'amertume qui ronge mon cœur. Réduis au silence la voix de l'accusateur. Je me revêts de toutes les armes de Dieu pour pouvoir tenir ferme. La ceinture de la vérité, la cuirasse de la justice. Le zèle de l'Évangile comme chaussure. Le bouclier de la foi pour éteindre les traits enflammés du malin. Le casque du salut et l'épée de l'esprit qui est ta parole. Je me tiens debout, non par ma force, mais par ta puissance. Car je suis ton serviteur. Ma loyauté t'appartient, et c'est toi qui combats pour moi. La victoire est assurée en Christ. Père céleste, je viens aussi te demander un miracle aujourd'hui. Je ne parle pas seulement de manifestations spectaculaires et grandioses. Je crois en ta capacité à fendre les mers et à déplacer les montagnes. Mais je te prie surtout pour le miracle silencieux et profond. Le miracle d'un cœur transformé. Prends mon cœur de pierre et donne-moi un cœur de chair. Un cœur qui bat au rythme du tien. Je te prie pour le miracle de la paix au milieu du chaos. Alors que le monde crie à mes oreilles, accorde-moi une sérénité qui vient d'en haut. Je te prie pour le miracle du pardon. La capacité surnaturelle de pardonner ceux qui m'ont offensé profondément. Libère-moi des chaînes du ressentiment. Je te prie pour le miracle de la provision divine. Quand mes ressources sont épuisées et que l'avenir semble incertain. Ouvre les écluses des cieux d'une manière que je n'aurais jamais pu imaginer. Montre-moi que tu es Jéhovah Jireh, le Dieu qui pourvoit. Je proclame ta victoire sur chaque aspect de cette journée. Victoire sur la procrastination qui cherche à voler mon temps. Victoire sur la distraction qui cherche à disperser mon attention. Victoire sur la tentation qui cherche à me faire chuter. Je déclare que chaque conversation sera guidée par ta sagesse. Chaque décision sera éclairée par ta lumière. Chaque tâche sera accomplie avec ton excellence. Là où l'ennemi a prévu la défaite, tu as déjà préparé la victoire. Là où il a semé la discorde, tu feras germer l'unité. Là où il a planifié l'échec, tu déploieras une bannière de triomphe. Fais de moi un instrument de ta victoire dans mon environnement. Que ma présence apporte l'espérance là où il y a le désespoir. Que mes paroles apportent la guérison là où il y a des blessures. Que mes actions reflètent la justice et l'amour de ton royaume. Je ne marche pas vers la bataille, je marche depuis la victoire. Car le combat a déjà été gagné à la croix. La protection divine est mon bouclier et ma cuirasse. Je me place, ainsi que ma famille, sous ton abri. Tu es celui qui me couvre de tes plumes. Et je trouve un refuge sous tes ailes, tiré du psaume 91, verset 4. Protège-moi durant mes déplacements dans la jungle urbaine. Garde-moi des accidents, de la violence et de la malveillance. Bâtis une haie de protection autour de ma maison. Que tes anges y montent la garde. Protège ma santé physique contre la maladie et l'infirmité.
Fortifie mon système immunitaire et renouvelle mes forces. Protège mon esprit des pensées toxiques et des mensonges destructeurs. Garde mon cœur pur et mes motivations droites. Protège mes finances de la perte et du gaspillage. Apprends-moi à être un bon intendant de ce que tu me confies. Je rejette toute peur, car tu ne m'as pas donné un esprit de crainte. Tu m'as donné un esprit de force, d'amour et de sagesse, tiré de la 2e lettre à Timothée, chapitre 1, verset 7. Je demeure en sécurité dans le creux de ta main. Aujourd'hui, je te demande aussi la guérison. La guérison pour mon corps qui peut être fatigué ou souffrant. Par tes meurtrissures, je suis guéri. Tiré d'Ésaïe, chapitre 53, verset 5. Je reçois par la foi ta puissance de restauration dans chaque cellule. Mais je te prie aussi pour la guérison de mon âme. Guéris les blessures invisibles laissées par les trahisons du passé. Guéris les traumatismes qui affectent encore mes réactions aujourd'hui. Guéris la tristesse chronique qui assombrit parfois mes jours. Répare les zones brisées de ma personnalité. Là où il y a eu de l'amertume, plante la douceur. Là où il y a eu de la peur, sème la confiance. Là où il y a eu du rejet, verse l'huile de ton acceptation inconditionnelle. Que ton amour soit le baume apaisant sur toutes mes plaies intérieures. Fais de moi une personne entière, équilibrée et capable d'aimer pleinement. Je prie pour une restauration complète, Seigneur. Restaure la joie de mon salut. Parfois, la routine spirituelle peut éteindre l'émerveillement de ma première rencontre avec toi. Ravive en moi la passion et l'enthousiasme. Restaure mes relations qui ont été endommagées. Donne-moi la sagesse et l'humilité pour chercher la réconciliation. Montre-moi comment reconstruire les ponts qui ont été brûlés. Restaure les années que les sauterelles ont dévorées. Tiré de Joël, chapitre 2, verset 25. Le temps perdu, les opportunités manquées, les rêves abandonnés. Je crois que tu es capable de racheter le temps. Tu peux accomplir en une saison ce qui aurait dû prendre des années. Restaure mon espérance pour l'avenir. Remplace mes craintes par une attente joyeuse et confiante de tes bontés. Fais toute chose nouvelle dans ma vie. Cette prière n'est pas une simple litanie de mots. C'est un acte de foi concret qui doit façonner ma journée. Quand je serai confronté à une décision difficile, je me souviendrai de ma prière pour ta volonté. Je marquerai une pause et j'écouterai la direction de ton esprit. Face à une personne irritante ou hostile, je me rappellerai ma prière pour la victoire sur l'amertume. Je choisirai de répondre avec grâce plutôt qu'avec colère. Si une vague d'anxiété menace de me submerger, je visualiserai le refuge que j'ai cherché en toi. Je respirerai profondément et je déclarerai ta paix sur mon âme. Quand une opportunité de me plaindre se présentera, je me souviendrai de ma décision de méditer sur tes œuvres. Je chercherai plutôt un sujet de reconnaissance. Ainsi, cette prière matinale devient la feuille de route de mes heures à venir. Elle transforme mes intentions en actions. Elle connecte ma foi à ma réalité. Elle fait de chaque moment une occasion de vivre ta présence. Je rassemble maintenant toutes mes requêtes en un bouquet final. Je te le présente avec une foi renouvelée. Père, je te confie cette journée dans son intégralité. Je dépose à tes pieds le fardeau de mes responsabilités. Je le remplace par le joug léger de ta grâce. Je remets entre tes mains puissantes mes combats et mes défis.
Je choisis de croire que tu es déjà à l'œuvre. Tu prépares le chemin, tu ouvres les portes, tu touches les cœurs. Ma confiance en toi est absolue et inébranlable. Je ne me fierai ni à ce que je vois, ni à ce que je ressens. Je m'appuierai uniquement sur la certitude de tes promesses. Tu es fidèle pour achever ce que tu as commencé en moi. Je m'attends à voir ta bonté se manifester. Je m'attends à expérimenter ton miracle. Je m'attends à marcher dans ta victoire. Merci Seigneur, car tu as déjà tout accompli. Que la grâce du Seigneur Jésus-Christ soit sur mon esprit. Qu'elle adoucisse mes paroles et inspire mes actions. Que l'amour de Dieu le Père enveloppe mon cœur. Qu'il me rappelle constamment ma valeur à ses yeux. Que la communion du Saint-Esprit soit ma force et mon guide. Qu'il m'éclaire, me console et me donne la puissance d'accomplir ta volonté. Que cette bénédiction se déverse sur moi et sur tous ceux que j'aime. Qu'elle nous garde du mal et nous conduise sur des chemins de paix. Et que ta lumière guide mes pas aujourd'hui. Amen.